Hola, buenos días. Hoy es día 100 of 100 Days of Spanish y soy Ruth. Hoy tengo un poema para ti. Es un poema, voy a leerlo en español y con un poco de inglés. Recomiendo that you do my 5-point plan. First, anotar las frases que te gustan. Second, escoge, which means choose, las frases que quieres usar. 3, internalizar estas frases so that you can say them without looking at el papel. Okay? 4, imaginar un contexto, una situación, un diálogo, una conversación when you're using esta frase. Y 5, believe it, créelo. Okay, voy a leer el poema and then I'm off. Don't miss the daily word builder videos every day, and I'll be back in 6 días con mi curso nuevo, which is un curso de conversación para aprender a conversar en español. So please subscribe so you don't miss it. It's going to be really good. And please like the video and share. You're welcome to comment if you'd like to. And that's all entirely up to you. And I will see you in 6 días. Bien, el poema. Desiderata. Go placidly amid the noise and the haste, entre el ruido y la prisa. Y recuerda que se puede encontrar la paz en el silencio. As far as possible and without surrender, mantén las buenas relaciones con todas las personas. Speak your truth de una manera sincera y clara. Y escucha a los demás, even to the dull e ignorante. Ellos también tienen su historia. Avoid, evita a las personas ruidosas y agresivas. They are vexatious para el espíritu. Si te comparas con los demás, you will become vain and bitter, for there will always be personas más grandes y más pequeñas que tú. Enjoy your achievements as well as tus planes. Mantén el interés in your own career, however humble it may be, por humilde que sea. Es un tesoro in the changing fortunes del tiempo. Exercise caution en tus negocios, for the world is full of trickery. But let this not blind you to la virtud que existe. Hay muchas personas who strive to reach ideales nobles. La vida is full, está llena de heroísmo. Be yourself. Y en especial, do not fake affection. Neither be cínico en el amor.
For in the face of all aridity and disenchantment, it is as perennial as the grass. Es perenne como la hierba. Take kindly to the counsel de los años, abandonando gracefully the things of youth, las cosas de la juventud. Cultiva la firmeza del espíritu para que te proteja from sudden misfortune, de las adversidades repentinas. But do not distress yourself with dark imaginings. Many fears are born de la fatiga y la soledad. Beyond a wholesome discipline, be gentle with yourself. Tú eres un niño del universo. No less than the trees and the stars, no menos que los árboles y las estrellas. Tienes derecho a existir. And whether or not it is clear to you, no doubt, el universo is unfolding as it should. Por eso debes estar en paz con Dios, whatever you conceive him to be. And whatever your labores y aspiraciones, conserva la paz in your soul, en tu alma. With all its sham, drudgery, and broken dreams, el mundo sigue siendo hermoso, hermoso. Be cheerful, sé alegre. Strive to be happy. Esfuérzate por ser feliz. Adiós.